Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Mbah Tumbo, pemirsa YouTube dimanapun Anda berada, selalu mendapatkan perlindungan, keselamatan, keberkahan. Kita semua dijauhkan dari segala musibah atau penyakit ya. Amin. Ini saya memberi tuntunan wawasan bagi yang mau loh ya. Bagi yang mau loh. Jika Anda ragu, was-was, mendingan abaikan saja video ini ya. Nah, karena saya ini orang Jawa memberi tuntunan wawasan apa adanya. Toh ini bimbingan dari guru saya dulu. Sudah saya ijazahkan kepada teman-teman. Ini permintaan dari subscriber Bersimbah Tumbuh untuk dibuatkan tata cara biar dipelajarin sendiri di rumah katanya. Oke, ini untuk mengobati sakit batuk ya. Tata caranya hendaklah simak di bawah ini ditulis ya, di mangkok atau di piring putih itu. Terus kita lebur dengan air bersih ya. Ada orang yang sakit tersebut baik untuk asma maupun batuk mengi atau ampak, insya Allah akan segera sembuh dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman kita persiapkan mangkok atau piring, spidol yang enggak permanen, terus itu kita tulis aja ini ya. Tata caranya begitu. Terus kita tulis, setelah itu kita minum ya. Kita minum. Nah, ini memang semua orang itu bisa menulis dan membaca, tapi tata caranya nggak tahu. Ini sedikit demi sedikit saya memberi tuntunan wawasan, bahkan saya bimbing dengan sepenuh hati. Yang penting kalau WA Mbah Tumbo jaga sopan santun, itu aja. Ini tuntunan mengenai untuk mengobati sakit batuk ya. Kadang kan ada bila batuk sudah lama, terus kita beli obat atau ke dokter nggak ada reaksinya, atau ada reaksinya tapi sedikit. Nah, ini bisa dicoba, yang penting kita yakin, fokus, percaya kepada yang di atas. Nah, kalau Anda was-was atau ragu, mendingan abaikan saja video ini ya. Oke, kekurangan milik Mbah Tumbo, kelebihan milik Anda semua, kesempurnaan hanyalah yang di atas. Makanya itu kelebihan milik Anda semua itu kita pergunakan dengan sebaik mungkin. Oke, bila ada perkataan gak enak didengar atau salah kata, Mbah Tumbo minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.